Rydyn ni'n ymroddedig i roi profiad myfyriwr o radd flaenaf i chi ym Mhrifysgol Aberystwyth. Rydyn ni eisiau gwella'n gyson a rhoi blaenoriaeth i'r agweddau sy'n bwysig i chi. Felly, rydyn ni'n gofyn i chi roi gwybod i ni nawr. Rhowch wybod i ni am eich cwrs ar addysgu, yr asesu ar adborth, y gefnogaeth academaidd, y trefnu ar rheoli, yr adnoddau dysgu, a datblygiad personol. Rhowch wybod i ni beth sy'n cael ei wneud yn dda, beth sydd angen i ni ei wella, a rhowch wybod pa agwedd o'ch profiad myfyriwr sy'n bwysicaf i chi. Fe fyddwn ni'n dadansoddi'r canlyniadau ac yn gwneud argymhellion ar gyfer newidiadau wedi'u seilio ar yr hyn ddywedwch chi wrthon ni. Falle bydd rhai o'r canlyniadau'n ysgogi ymchwil bellach, mwyn i ni ddeall yn well sut rydych chi'n teimlo am faterion penodol. Mae'ch atebion yn hanfodol i ni allu parhau i wella profiad myfyrwyr Aberystwyth. Felly dewch mlaen, rhowch wybod i ni nawr.